Зындгонд киноныв «Баллада о солдате» ирон ӕвзагыл равдисдзысты Цӕгат Ирыстоны. Снысан ӕй кӕндзысты мадӕлон ӕвзаджы ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты бонимӕ. Ирон ӕвзагмӕ йӕ ратӕлмац кодта студи 44 долгота ӕмӕ нӕ республикӕйы мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитет. Григорий Чухрайы киноныв ист ӕрцыд 1959 азы. Хъуыстгонд хӕстон киноныв бахастой дунеон кинематографийы сыгъзӕрин фондмӕ. Ирон ӕвзагмӕ йӕ ратӕлмац кӕнын бантыст паддзахадон программӕ Ирон адӕмы национ-культурон райрӕзты фӕлгӕты. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ киноныв дыууын ӕртыккӕгӕм февралы фенӕн уыдзӕн нӕ телеканалы эфиры дӕр. Уыимӕ ма чысыл сабитӕн та ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодтой 1964 азы ист мультипликацион киноныв «Дюймовочка». Уый дӕр телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ бон уыдзӕн фенын. Уыцы кино ратӕлмац кодтам ӕмӕ йын ис иу нысаниуӕг ацы аз, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй 75 азы Стыр Уӕлахизы 75 азы ӕмӕ уымӕн дӕр ахъаз у, цӕмӕй кӕстӕртӕ феной, куыд хӕцыдысты нӕ фыдӕлтӕ. Стӕй зӕронд кинотӕм куы бакӕсай, уӕд сӕ абоны кинотимӕ абарӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ зӕронд кинотӕ амадтой кӕстӕрты патриотизмыл, сӕ райгуырӕн бӕстӕ уарзыныл ӕмӕ йӕм иронау дӕр куы бакӕсой кӕстӕртӕ, стӕй хистӕртӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ уый диссаджы кино, уый ӕнӕхъӕн дунейы дӕр нымад у балладӕ, салдатыл нымад у куыд хуыздӕр кино ӕнӕхъӕн уыдоны нымӕцмӕ хауы.